단디도 대체 레레 다 단단 가도 되래 제바세바 사들이 제도 다 거리치고 그래서나 제바세바도 그빨 렘바세 대니전도 차차되 그래서 근데 빼되죠 와 빼다고 자고에나 가르쳐도 그래서 내가 좀 시가라 동업바 리데 근데 사번도 봐봐도 근데 저자 사번도 아니 저사기 신도 아니 텔레디니 사번들 아니 진진이 아니 줄이다고 어떻게도 빼자는 시어라 저도 가르쳐서 내가 통마 말이 빠데 가르쳐서 아주 시가라 봐 사번 또 봐봤다비샤 사번데 가르쳐서 있는 이바디 말이 빠데 있고 노노미 이바디 리다버지야 사만나시디 가르쳐서는 봐 사번도 또 사기 시가라 버지샤 사만나시디에 사소 다 제바세바데 가르쳐서 있는 사번 텔라 리베지야기 제디기 줄이다 버디 제바세바도 고발 레바도 버디기 근데 사번도 넘어지니 가르쳐서는 아니 리베지와라 니바 아까 니바 공개도 동거와 빼티는 자니 빼자와서 옛날 내가 시간을 저와에는 도마라 사번도 바빠도 근데 저자 사번도 아니 더하는 시기 또 사기 시가도 바또바 이나 콜 줄리도 아니 뭐지 고도 와서 될 빼자니 마시와도 버지는 도마 말이 봤어야 돼 사번 데케도 버지 사번디 리스야 돼 또사기 시간도 버지 선반나 시스야 돼 사번 시간도 딱 저와에는 줄리면은 육지가 말아 예전 다 될라 줄리다고 쳐대 이바디 가세 세바 제바세바도 거발 레바티니기 아니 가르스나 사베도 네바 테지디 뉴기지 오는 시기 아니 리티 숙치리 돈이 아니 그 제바치만 리비치발레 바치 그래서 So now maybe we explore the kind of implication of these links through an analogy. And when we are talking about the first three links, ignorance, compositional action or karma, and consciousness, then ignorance is, let's take the example of planting a seed, and then ignorance is the one who actually plants the seed, and the actual seed is the action, the karma, and then the farm on which we plant that seed is the consciousness. And now, just planting a seed, just there being someone who plants a seed, there being a farm and a seed doesn't mean that the seed begins to sprout. It needs something that activates that potency. So, in the case of the seed, it is the necessity of moisture, heat, manure, water, and so forth. So, craving and grasping activates. One activates that potency, the other intensely activates this potency of the seed to sprout. 아니 제바세바도 가발 레방기 리티를 수있다 온데 리티비 누가 티치톤 단 리비치 추추라고 근데 시간을 줄이데 태운데 아니 사변들레 뉴기치 추추라고 차되거라서 대나시기 말이 붙고는 이바지 레사 레데 아니 나시된데자 나시디된데 실링기 수있더니 리티 숙치를 동이니까 아니 제바시바 세야데 제바시바 세야데 사변을 줄이도 티니 근데 리비치 추추라고 지 지야라 누가 자동 총적인 리비치 추추라고 섭대로 세레스나 아니 제바시발리 세야데 차리 그래서 So what is essentially happening here in that analogy is when someone plants the seed and then it is planted in the field, then it is ignorance leading to an action, and that action leaves an imprint on the consciousness. And then now when you provide the seed with the necessary water, manure, and so forth, what are we actually doing? It is actually aiding the seed to come to that stage wherein it can fully grow. So, similarly, when we perform an action out of ignorance, then this leaves an imprint, karmic imprint of the consciousness. And craving and grasping now activates that karmic imprint. Karmic imprint in the sense that when craving and grasping activates and intensely activates this karmic imprint, now the result is imminent, that it is almost on the verge of manifesting itself, the result.
대 차득도스 다 제종 대지 레레 시전의 집에서 리디제 제종 다 단다 가르 차득 그래서 내가 아주 시간을 못할 다리 소하는 시기 니 가르 답치와 있는 딩문이 주그래서 문이 조인자 제바다 세바다 그발 렘바티니기 아니 리텔 가르르스나 베나 리텔 미비니 비 차바지 자 리텔 잡이 차바라고 가르 차도 그래서 아니 베나 드리지어라 다 리스한 다 가르 시간을 가르치도 시텔 수수 감시 가르치려고 있는 시간을 못 아니 감시라고 리스야 다 바차라고 써야 돼 감바라고 지러와 둘이 감바도 제공도 감바도 문이 집이 니가서 다 시간을 못 수수기 세들 개월을 감바 슈치와라고 해나 기우 감바데 기우 감바를 트레온데 기우 감바텔레 미비니 세바지제 세바티기 같이도 그래서 다리 기우 감바티 티스 가더도 보이나 가래 슈체라고 또 아니 제바 세바도 가발 레바티기 세바치와야서 데일리 좀 가래서 그 슈체라고 지 또니 아니 가래서는 리디 티스 아니 바 슈체라고 동시 그래서 So now, at the moment of death, at the moment of the death, then craving and grasping plays a big role. For example, craving and grasping, now we understand, craving and grasping is basically an attachment to karma. And so if it is an attachment to karma, then at the moment of death, what kind of karma manifests in our mental state depends on what kind of karma have we become habituated to, or what kind of actions of the body, speech and mind have we become habituated to. So if we, throughout our lives, we have engaged in virtuous actions, then we are more familiar with virtuous actions. And if throughout our lives we have engaged in non-virtuous actions, then we are more familiar and more habituated to non-virtuous actions. So at that moment, it depends on how familiar we are. So if we are more familiar with virtuous actions, then craving and grasping is directed towards such virtuous karma. And then if not, then it is directed towards non-virtuous karma. Penare, ngazu pechana digdo pro, tateson kalada bol peda bati shawina, penada rengashi tel gaboyara kalakaresna, pena pizza da boyna, pizza da bola gabota boyoyna, tumara suzuki pizza di tonde, o de yabuchi du tengo. Tengo de dele mi bi karesna, sibas jongberda, pizza dele shabi sibaji. Sibaji laonde karesna kalade sande shukche tongdoas. So now to kind of explore this with another relatable example, now many people like pizza, like to eat pizza, and it is, so let's say when someone sees a pizza, which is something that they like, and they have eaten a lot of pizzas, and then immediately if someone sees a pizza, what develops in the mind? A sense of attachment towards that pizza, saying, oh, this is a good pizza. And immediately when you have that thought, what happens? You develop a craving to eat the pizza. So similarly, it's something similar like that. So then when you crave for pizza by seeing a pizza or thinking about a pizza, then at that craving stage you develop that intense desire to want to eat pizza. That's craving. And then at the stage of grasping, then you are actually engaging in procuring a pizza for yourself or eating a pizza yourself. 제조 드리진을 나무다. 제조 다디리 단다 베테지. 되는서 저와에는 시가 남았어야 수수기 리스야 저나마게 샤비 감시 맞아도 감바도 나무도. 감바도 나오는데 제비시비 니가서 가르쳐도 그래서는 감바델레미 차바지. 차바지 온도 급이 레비니가서 공각 될 가르서는 감바델레미 차바지 봐서 맞아. 감바디기 자와를 무수바 좋니. 감바디 슈체라고 동는데 아니 리딘 네바데 슈체라고 동거서 리수다 써야 돼. So this is what we exactly mean by
saying that craving and grasping activates that karma, which impels us to be born in to be born in the next life. So, like the example of the pizza, because you ate a lot of pizza, you think pizza is good. And so likewise, at the moment of death, because you engage in virtuous acts throughout your life, then you are more likely to have virtuous thoughts. And then you develop a sense of attachment, craving for that virtuous thought or action. And then due to that, you actively engage to grasp at that virtuous act. And when you begin to grasp at that, when you begin to grasp at that virtuous act, that impels you to be born in the next life in some shape and form. There is one. That is the good. Deje that the jeton jeba seba de seba de la payawa do chiwa ina kasi dugu tuna sumlu do yala ju no situ ji karesne debi seba dan sebi seba dan ani karere mare de sinjisi ani sisi si sam donc debi seba dan jibi seba dan sibi seba siate sumdi yung resan di dishe jana ge 동보 달라 되시 시아드 가르스는 되바 시아드 되용알 소다 드르갈 차비 아니 가르스는 차바세 지지 지시 시아드 답에는 지달라 소발라 대달라 로 차비 따와는 지달라 소바 대달라 차비 차바지 시시 시온데 가르차로스는 양시 지어 치마 가르스는 용시 되라 아니 차비 차바세 어들지 야도 숨다고 지용 그래서 So then craving is explained to be of three types. A craving at wrong views, which equates the self, with the perishable aggregates, and then craving for the pleasures of what we call the sense space, such as touch, smell, and form, so forth. And then the last type of craving is a craving for existence itself, craving for samsaric existence itself. 되지. 다 뇌시 송도 지대로 아마 좀 뇌행가를 잡이 시바된 데서 되지. 지시시야데 지다지제. 시시시야데 용시 치마를 미비 인가르스나 세바스 어때선데 도치는 용거래서 So to kind of repeat it, the first kind of grasping is grasping at the what we deem to be the pleasures of sound, smell, form, touch, and so forth. And then the second type of grasping is grasping at wrong views, not grasping as craving for wrong views. Wrong views in the sense that the wrong view that equates the self, this non-existent self, with the perishable or impermanent aggregates. And then the last kind of craving is craving for reincarnation, in a sense, craving for rebirth in samsaric existence. 제도 다 천지 디자도 동부 가르스나 동부대 대화 톤도 지시바스 니바디 가르스나 지시자 동아 잔도 지시바스 지시시야데 동아 잔도 지시바스 지야제 So then the illustrations of these particular types of craving. The first type of craving when you crave for the pleasures or of the sense space, then it's basically a craving to be free from suffering, because you are craving for pleasure. 되지. somebody 가르레스와 이나 용시 되니 지시바스 So then the third type of craving is to crave for the purpose to be reborn in samsara. 제도 다 디가스 다는 들어도 동부 대화 톤도 지시바스 대화 톤도 지시바 디가스 대화스야데 만족 가르서 난주교 초와 대화스야데 디께제 리사 말이스 가르레스나 그런 지 이동과 가르주 이용하는 이동과데 퇴약이 이니 가르 뇌바다고 지라 가르스나 대화 톤도 지시바스 자위사레서 So then in this context, when we say that it is that desire this craving is a type of desire to achieve happiness, then we should not equate it to this normal sense of joy and pleasure that we are talking about. Then this type of happiness is
this particular type of happiness to be born in samsara itself, that mistaken conception of happiness to be born in samsara itself. 지도 될 차도 대화 통제 수바송도 지 이동 용어본다고 지는 땡알 고구도 상비 소소 네비 로지여라 네비 로텔라 차비 세바들라 대화 통제 세바사 대체 바 차동이나. So then to explain it further, then what we deem to be pleasant objects, and we want to now be we want to be kind of united with that pleasant object. That's the kind of happiness we are talking about here. 대체 니바 동아 전도지 세바세야들이 동아 전도지 세바소디 지 소소라 동아다 그 시오지 체다와라고 이나 뒤 동아지 자나니 불로지지 로텔라 미비 세바라고 지와라 텔 가르에서나 동아 전도지 세바서. Then another sort of craving is craving to be free from suffering. So basically craving to be free from the unpleasant objects. 다 somebody 요새 되냐세야 되리 지와 치마 그 소속이 영시 잡아 다 지와 잡아 될 미비 가르에서나 될 로도지 로지지 들이 영시 될 소속 가르에서나 로도지 로지 될 미비 시바 될 가르에 영시 되냐지 세바스 도지는 이거에서 그래서. So then the third type of craving is to this desire to be born in a form or a realm that you desire to be born. So basically it's kind of craving to be born in what you deem to be a favorable form or realm. 제가 다 되게 변에 지와 치마 영시 지와 치마는 돈돈도 로지 로 되게 원기 아니 될 잡아 되게 원기 도스지는 마 변나 나좀 도구여서 거라. 그래서 다 빼다고 샤와이나 아니 나좀 바이나 몇 간두지나 수수지 냐와도 야다도 돌아라서 받는데 로드지가 말하고 왔어. 대다 동학이 내려 왔어. 가르레서 온도 다 대소를 정치 보더니 가르에서나 거기서 동학이니라고 지이나요. 구조를 배추니 가르에서나 동학이니 때는 춘이 배 이동이 남아다 보지. 되는 로드지 로치줄로 온게 되고 가르에서나 예송기 당 아니 냐발라서 발라. 들이지네 아니 잡아지네 로그 요레스. So then the question arises at this point, then if craving and grasping activates the next link of becoming our existence and activates the kind of karmic imprint to be born in the next life, then as we already talked about, there is a particular type of craving which craves for rebirth or reincarnation. And then if such a craving activates the karmic imprint, then nobody wants to be born in the lower realms because they know it is suffering. Nobody wants to be born in the animal realm, the hungry ghost realm, or the hell realms. So then why do beings keep taking birth in these realms? Then in the great sutras it is explained that exactly we become mistaken at the moment of death with regards to the object, even though we have a general understanding that such realms and birth in such realms is an unpleasant and a source of is marked by suffering. But at the moment of death we become sort of confused with the object. We deem what is unpleasant to be pleasant at that moment, and then then we develop that craving to be born in that realm, and eventually we are born. What becomes evident is that craving makes us conceive the object wrongly. 제도 드리지 차디기도 왔어. 맨날 가서 드리 연구도 아니 뭔가시 시간하고 가르는 거라서는 종모찬 저거 종모찬 들로 가서 깝네요. 가르 차도 그래서는 근데 배가 종무도 가 차도도 스키장결이 무부지도 왔어. 다 그거 생이 수학 갈려고 그래서는 나 차와에서기 니스 지는 존대라고 지은 거라서 드르기 진경하고 배 냐와 찬양을 줘야. 다는 시기지 가시 시간하면들 빼디 차와로 세대 빙거나 등도 세네 오고 가르서는 사자다고 지 가르서 그러면서 종사다고 론데라고 로 지니 드르기 왕고 냐와 존년도 누구여 봐. 드르기를 가르서는
So there are many examples through which we can explore this explanation. For example, at the moment of death, then there are many people who begin to experience extreme chills and extreme colds. And then in order to, they develop an intense desire to be free from this chills and extreme cold that they fear. So then even if we put a lot of blankets on top of this person, he's still feeling cold. And then what happens? He develops this intense craving to be free from that chill, that suffering of cold. And then as a result, he develops a craving for warmth, for heat. And as a result, he begins to crave and grasp at this heat and to this warmth. And as a result, he takes birth in the hot realms of hell. And similarly, then there are people who begin to feel like an unbearable fever and a lot of heat in their body when they're about to die. And then he develops this intense wish for coolness, for breeze, and so forth. As a result, he or she is born in the cold pits of the hell realm. 제가 둘이지 론도기 상반하고 지기 둘이 온기 튀누게지 연구해서래. 나 가로서는 잡고 있는데 집어다 보러 왔다. 밑에서 잡고 있는 제단다 보이는 지 가래래. 사제들은 론도 잡고 지원데 가나 시기지 로도 보러. 이는 요 시간라면 니 시달라 지 론도 잡고 상반지 내용 버버버 온 둘이 연구기 온 거래서 나고 니들라 지원다 볼래요. 뭐 둘이지는 연구해서래서. So then we understand now this leads, craving and grasping leads us to the kind of continuous and unbroken chain of samsara. And at the moment of death, this is what dictates the birth. So for example, if someone develops a wish to travel someplace, and then if he or she begins to think about it again and again, eventually he travels to that place. So similarly, craving and grasping, when you keep intensely craving for something, for an experience, or at the moment of death, then that dictates. It is explained that that dictates the birth, the next birth. 정답을 지시는 딩도 정지 고스 다들 인구인이서 이미다 하고스 얘나요 드레스도 아마도 별로 맞아 보이죠 별로 맞아 보지래 바바메 제라 걸 두고 자지도 자나기 자지지 권이 비미시 참고해서 배연 참고해도 돼 아니 그런 배나 메디기 바이도 사자다 공부하고 이제 사자 마스라고 있어요 권이 라사 두고도 자 근데 자디 만도도 라사니 그런 것들이 마도 아니 맞잖아는 만도 위해서라 그런데 아니 거기 가르려 버렸어요 아이나 자들 아니 거기 두고 차다해서 아니 저런 말 용딩 가서 쉬우스 아니 이 너나 이 저런 야샤스야 되고서 야샤스다 별게라 좀 찍어라 둘이 진이 맞죠 아니 되고서 될 버렸어. So then at this point maybe I will tell you a story. Now I'm not sure how much how much of a true story this is, but this is a story that I've heard. And there was a Tibetan and a Chinese, and the Tibetan and the Chinese, they were really good friends, and so they were very close friends. And the Chinese and the Tibetan came from the southern lowlands, from the region of Kongpo, which is more temperate and has a lot of vegetation. And then the Chinese has to travel from the mainland China to Tibet. And so as they were very close, so then the Tibetan invited the Chinese friend to come to his place and said, if you come to Tibet, I will feed you yak meat. And yak meat is very famous in Tibet. 제가 대원데 딱고 들이지 라서는 많이 온데 그 그런 두고 버버서 라가드 키도에서 사자티도 가돌라 온데 딱그 생일 때팅도 땅가 두고 선도고 아니 샤드네 아니 거로 빈자다 부다 대솔 맞대고도 오데 딜라온데 딜
디가도 농바 들어와 되던 뭐라도 알로자 코종 종로도 코종 시사레스 대신 저들이도 So then this Chinese person was traveling from Lhasa, the capital of Tibet, towards Kongpo, and from Kongpo he was traveling back into China. And so then, as the Tibetan friend said, on your way you can stay at my place and I'll feed you and give you yak meat. So then as he was traveling from Lhasa to Kongpo, then on the journey, he began to think about this yak meat. That, okay, I'm going to get some yak meat, so I'm going to take some for my family and friends back in China. But as he was traveling in that vehicle, unfortunately, the vehicle had an accident and he passed away right on that spot. 그래서 정도도 아니 요마 컨도 노나 단다 코를 좀 파사디 노나 부지 지용 말이스. 부지 지용은 요마 부지야 계제시 줄이 차원데 아니 코 가래에서나 자디 인수 부지 계제시 용 거레스. 아니 저 자디 인데 같이 나와서데 아주 마 샤트에서 나서 아니 코 텔레가 용이스. 드리시야기 지 로지도 지도시 데스 여기 데스다고 가르이나 관심이스. So then, after this Chinese tragically died, then many years later, the Tibetan guy had a child, and when this child grew up, the child begins to speak in Chinese, and then the Tibetan guy asked him, if you are a Chinese, then how did you come here? And then the child replied that you promised me yak meat, I've come here to pick up on that promise. So how true this story is, I don't know, but this is a story that I've heard. 제가 그 로지데 너버시도 도와서 제가 논도디 왕기 유텔라페 가르스나 삼바티기 왕기 베 시칼라모 있는 로드진 드리 왕기 진진이 아니 유텔라페 로게 드리진이 용거에 살았어. 다 수빈이가 가져라다 여러 나도 사지들 동문 존대진의 그런 라음이 반드는 동계지 여러 얘네 시칼라모 드리 삼바라고 진이 가시 용 드리 그 왕기 가르스는 니들라教练야다 드리 바지 용 추기 여살에서 용식이 So from this story, maybe we can understand how craving and grasping are very strong factors. For example, even when we are alive, when we develop a craving and when we begin to grasp at that craving, then what happens? When we say that when we develop this intense desire to travel somewhere, and then involuntarily we say we've reached to a place where we thought about going to sometime in the past, even though that's not really involuntary when we think about it. That craving, we developed it ourselves. So similarly, in this example, because he had such an intense craving for that yak meat at the moment of death, then he took birth to collect on that promise. 대지 어데레 제조다 제바시바데라 예와도 숨다바샤 아니 거발 렘바스야 데 가르스나 거발 렘바다 제바시바진이 제바 가르 연구에서는 거발 리비니가서 너차도 슉치모다 제바시비가서 제바시비니가서 데스 슈충하다 거발 리비니가서 데스 슉치하다 버리마도 슉치송은 나바리마도 거니 지바라고 차도게 살아서 뭐 지바로지라 뭐 거라서는 너 자녀만 지바라고 지 그런 슉치송다고 죠. So then these two links, the 8th and the 9th link of craving and grasping, they are in a sense attachment, and attachment to experiences, attachment. So there is not much difference in these two other than their intensity. Grasping is much more intense form of attachment than craving. 대체 다 이콜라 그래 지바시버레 그발 네바텔라 예완라고 지와이는 늘르기도 뇌빈년에 아니 가르레 따유년에 주로도 둔주치즈년에 다든바유 아니 가르스나 년에 동도신 예완라고 제시 그래서 당보 드시잖아 지금. 동보든 뇌빈년에 다 다리들 지바라고 차르리 동보들은 뇌빈년에 니바들 가르 따유년에 아니 선바들은 주로도 둔주치즈년에 제바드 가르스나 다든바유년에 다우토마냐네지. 다 지바래 그래. 가르스나 동보단 뇌빈년에 순 도행하려면 비 잡아들래도 님바 가르스나
Tawe. Sibe nipa taw nipa la chaba de che samba de sna tsuchum to ane o tunju balon ku tu shu so la maybe ane seba de che jeba de da dang ane nga o nyang ba da dang ane nga la so ba la maybe ane seba de so karesna seba de la ane ko lembas o tu chi che do sa. So then grasping, since it is a form of attachment, then the different types of grasping are quite similar to the different types of craving. So grasping at pleasure, the pleasure of the sound, form, texture, taste, and so forth. And then grasping at wrong views. Then grasping at unethical code of conducts. And then grasping at the I, grasping at the self, and what we call mind. 제동 제바 세바도 그바 렘바티니 이와티 기바다 그레스 제기 이와티 기만 선추구레 제기 이와티 기질이야 요번 선추구레 이와티를 공부들 손 치마들 진도와 어디 아마 손이 바데 치마라요 마요 추구레 치마 요바티요 아니 가르 아마라요 야 요추구레스 그러니 아마 선추구레스. So then if so all these type of grasping and craving, in both in cases, all of this, it could be the case that either of these are present, or more than one of these are present. 대지 잘도 어 대지 제바세바 그바 렘바지 다 제바시바세야 되래 제바시바세야 돼 다단다 제바세바도 그바 렘바 디니기 리텔 수트는 슈치보 슈치도 또 미니가 리텔라 아니 가르스나 제바시바세야 돼 도시니 제바시바세야도 되래서. So then moving on, the 10th link, becoming or existence, is exactly that karmic imprint now activated intensely by craving and grasping. 제도 단다 제바세바세야 가르찬도 제단 그 시바사 가르기 메인기레스나 코아세야 메로와 이나 그 인야 가르레스나 그 리리스 이나 요 시바사 코아기 메인데 어느 콜라 다샤레마도 그런 어디 가르레스나 리롱레스. So then this 10th link is called becoming or existence, and it is in a sense what we call samsara. This is samsara. And what is samsara in the end? Samsara is karma. 이나요 콜라 시바세 메 따고 가르치 따레스는 지비기 메인데 jelaya 따야 바라지레스 제주 리기 온 코알라 니산자 코고 이자 아니 가르스는 지비기 메인데 단다 제텔야 아니 시바세야 야 지비기 메인데야 jelaya 따시주라 바레스. So why is it not simply called samsara? It is called becoming or existence. In the presentation of the 12 links is because the name of the result has been changed, or the name of the result debugi ming di jula tapsha. Dibuk leading dibuk arasında siban koa derwa. O çetin koa dibiteki mengdi onkol je leader la dosya taşarsan. So then the name of the result, which is samsara, the name of the effect, which is samsara, has been given to the cause itself, which is becoming. 어도지 따지리스. 제도 다 집아 시바 대도 님바 되지 리티니. So becoming or existence, in a sense, is samsara itself. And what is samsara? It is karma. Yes? We begin to take uncontrollable and birth because of our actions. Right? And now why in this instance we don't call this link samsara itself? Because when we think of samsara as a result of our actions. But in this case, we have to call it becoming, because to not confuse it as a result. Even though these are both mutually inclusive. But in one instance, we look at it as a result. In another instance, we look at it as a cause. And here it's the Cause, exactly. 제도 대레스. 제도 단다 제바 시바스야 대도 님바 되지 리스야 되니 거는 리슈
슈 만다베 치촌이 마도 니자리아디 코아지원 비지 리장 리롱레스. So these two, becoming and the second link, compositional actions, they are both actions actually. And now it's just a difference of intensity of that action. 제도 다 님바 되지 리텔 예와 가수 여바 나시기 제바 시바기 리텔라요 도스지니 마 예와 자추고 그랬어. 그래서나 그러니 리기 쇼치 존데 벌지리 마도 만다베 제바 메데와 인자 아니 님바 단다 가래 님바 되지 리텔 예와 숨다 버지 시에서 데 나시기 제바 시바 리텔라요 도스지니 아니 바 예와도 치와이나 도스지니 치추고 그래서 So as we categorized compositional actions or karma into three types of karma, then similarly becoming can also be categorized into those very same types of becoming. Can you repeat that last point again? Compositional characters? Karma and becoming are essentially both the same. Not same, but karma, compositional action and becoming. We say it becoming is actually samsara. Samsara is actually our karma. And then since since becoming and compositional actions are both our actions or karma, then when we're talking about compositional actions, we talked about three types of compositional actions: virtuous, non-virtuous, non-fluctuating, and so forth. So similarly, at this stage, we can apply the same categorization. Yeah. That is Jashiro. Okay, so we stop here and